Siyana mnandi sazipholela ndifuna uncama Siyana into enjalo mntanami. Kodwa ke wena xana sesithethe inyani mntanam ifamily ayilahlwa. Ya Ifamily ayilahlwa noba mhlawumbi kuyabonakala izinto engathi azenzeki kakuhle ifamily yeyona nto ekumela uqiniseke into yokuba linene elo Msiyana. ya Kodwa ke Msiyana le yasendlini sezakhe ndiqhotse Msiyana. Ndiqonda mani noba Msiyana. masithi wena into kaRhadebe man ibingaxolisi ncam because nathi besinawo amaxesha uyaqonda sibhidane noRhadebe. Yiloo nto. Kodwa ke yima mntakwethu man, kodwa ke ndiyafuna man uyaqonda umkhangelele man indawo apha entliziyweni yakho uba kaloku ligazi lakho uRhadebe. Soze ihlo laa ntwana itsibeli kaliphungela ngoku icimba ingathi ndiyiboleke indlu ndiyenzela kahle nantsi le ntwana ibolekise emntwini. Ndiseza ke ndiyiqhotse Msiyana laa ntwana ndizayifaka epanini ndiyifrayishe ndiyibone biyakwazi ufudumezeka na. Ayisoze mayihlale phaa phandle. Iwari yam kuyo yonke lento because uyabona apha endlini besidla ngofika nathi kunuka ma-safety kuyiloo nto mani zento zayo. Kodwa ke ndiyacela mani ihlo mani because iwari yam yilaa ndawo ihlala kuyo phaa kaMary andiqondi uba izawuhlala kakuhle kaMary. Yima Siyana uthi ihlala kaMary le ntwana ngoku ubungayihlala le ntwana kaloku ndiyikhuphe ndayisa uLukhanya ngcimbezaya uLukhanya ihlala ngabuni ngoku kuMary. hlo hayi mana andiqondanga kaloku mna ba ungatsho ke bayihlo mani uve ngam ke because kaloku mna ndiyazi kaloku mna ihlala phaa kwaMary kaloku ihlala ngabuni kwaMary le ntwana tyini le nto ivunyelwe nguMary phaa ngaphakathi. Kaloku uMary beke wangabikho ixeshana uyaqonda nama ndiyazi bephi mhlawumbi ke besaye ezindaweni zakhe mosoMary masibaye bathanda no-Ben 10 uyaqonda andimthanda omthanda laa Mary laa ntwana ke ngokuliya yazohlala ke ngoku apha kaloku endlini le yakho phaa kwam hayi mani sukuxoka Msiyana so yina bibuyisa izitya ngoku so le ntwana lena uRhadebe uyayibona ubuyongeza Msiyana ibihleli ibisenza ijente isendlini yam ndiyinike yona. Hayi man hey ukuphinda uthi mandiyixolele Msiyana nale bungayazi Msiyana ndinewetewete ne hayi man ndicinga uba mandike ndilentike man Msiyana uthi ibihlala apha kwam linguliya. Kaloku yiloo nto ndiqonda mna bendingayazi uba awuyazi le ntwana man uzungayiphathi man uzungathi uve ngam. No Msiyana subana wari subana xhala kodwa ke yona kuyanyanzeleka khe ndiqhotse Msiyana. Wena sho hayi nizawuba right ndibulela mna ngokunyaniseka kwakho tyhini ixesha eli ndiyothiya mna ngapha yona but uzungathi mani uve ngam uyaqonda hayi ndiyabulela kodwa Msiyana tyhini le ntwana kodwa ningaxabani ihlo man sesanele nale ntwana Msiyana sawubonana ke pha sivuse sawubonana pha Masimpika Muslim Evanas card first machine. Fondini bawukaza kodwa Msiyana ncede wakhawuleza wafika Fondini. Yes ndikhawuleziswa nami lena ntsiye kaloku le call yakho Fondini ndiqonda nama ndinangakufoneli Msiyana ezi ndaba ndiziphetheyo mani hayi ndiyaphela masikene Msiyana nizele uba sizoyenza kakuhle le nto. Uyabona wena Msiyana andifuni uba ngathi ndinguntorongo ndingayifuni nje yalapha endlini then ndinezizathu Msiyana. Aziyabambeka Msiyana. Hayo. Ndiqonde mani Msiyana. Bakwethu. Andifuna ungakubizi Msiyana. Andifuna ungakutashi. Hayi Msiyana zipheli. Kona ke Msiyana bendihleli apha kusasa. Ndiyaziqobela mani. Ushatini wam ndiyatya. Yakwazi kaloku. Divigate Msiyana. Sure. Yatsho. Mani ndiphume. Xa ndiphuma Msiyana nansi intombazana nkampu yesisu umpatsiya ihluthi iyalahleka ilahleka kuwe kwenzeka ntoni lo mntana umithi Msiyana uba pregnant oku upregnant lo mntana ukuba ukazi umithi senjani wena usezintsantsi hayi mani Msiyana sungxama lo mntana uzochaza isisu sale ntwana yalapha endlini
uthi umithiswe yile ntwana uRhatebe ndiyakuxelela msiyana stop it I like it uthi kwenzekani I like it intoni msiyana uyayazi le ntwana ba koko le ntwana zange yaphangela la ntwana iphangela yenza nix le ntwana lena ithengelwa nandim nebhigini msiyana yonke into ndiyiqale kutyeni yonke into yabona iwari yam yintoni yile ngcosi ke ngoku izawuza nayo izawutya ntoni undibona ndithule nje ndicinga loo nto uyabona ke ngoku into eza kwenzeka ke ngoku kaloku umntana xa esize emhlabeni udingeka into yokuba ondliwe ngabazali amanapukeni amabisi asidure zanto andikeleyana asendlini ndayayazi ayimisanga ngengqondo ayizange ikhangela umsebenzi ayingathanga iyawufuna futhi la ntwana uyabona kwezi ntlantsi ndiphangela kuzo ndayibiza le ntwana ayivumi le ntwana nali cebo kuzawufuneke nayo uyoyiqubhisa neshaka njengawe siyana indenza le wari le nto yalo mntana kuba kaloku le sisabuselane la ntwana liya uyihlo ndini ufuna undixelela uba uRhatebe udlala careless naye uyavela nje uyathwaxa akaziprotect bawukazi siyana le ntwana andiyazi le ntoba ikhondom inantoni kuba iyazazi ayikhathalelanga zinto moro hayi msiyana I want izawuthini ke ngokuyona xa seyisiva yonke le because ke kaloku laa ntwana uRhatebe mna ndizayiqhawula le ntwana kum mani hayi and laa mntana uzokwenzelwa andliwe ndiyimi msiyana because le ntwana akho ndizawuyenza ndiyayazi bhizi notywala liyazi endlini heyi uRhatebe azazi and musandithi ngulona ebesakufuneke nomxolela ndimxolele ntoni msiyana uyayibona ubiyongeza le nguplasi lona msiyana zayikhabela phaa le ntwana hayi kanele kufuneke ke isisombululo kuyo yonke le nto because ke xa umntana sele ekhona akukho nto izawukwazi siyana ndicela khe ndibe sedurban ndiphole uphole kaloku uba ukwazi kufuneka kulungiswe le yesi sisu sikaRhatebe uyaqonda isukwazi uvele iyekwe nje because kaloku uRhatebe akanawukwazi ubaleka umntana ohlala ngapha andinamntana siyana nguye abingenguye umntu ebegomfela kuthiwa nguye ke ngoku amakhwenga asengcabasa akhe agqithela phaa ngokwakhe mna ngendawo msiyana laa ntwana izazilungiselela laa nto funeka ke ibhadle mani no andizusokola yinto enye tyhini umntu umqala ezibeginini mani uphinde umondlele nomntana heyi uRhatebe kodwa sondilunge mna msiyana wenza njani mani uRhatebe mani wenza njani mani ingxaki nana nithethi mani nani naye nehlele nje niyahleka anithethi noRhatebe nini izindlu zenu zirayithi siya ndithetha nawe hayi uthathe ngoku iblame uyizise kum mna yima mna andikhange mna ndifunele Rhatebe ntokazi uRhatebe uzifunela intokazi namantokazi ngawo awaleqika emveni koRhatebe into endiyithethayo ngoku into yokuba yima ufuneka wena ngoku njengomkhulu wakhe nikhangela indlela yokuba nize nesisombululo sale nyewe uba uyandidinga ndikhona hayi le ufuna ukuthwalisa mna ngokutyala okingathi mna ngingusombembe ningabahlobo nincokola ntoni xa nincokola nina ayincokolisi mntasekhaya ngoba mna ndinjenje uyayibona ke ngoku ndinjenje utheni ungamcebisi yena ke ngoku ayini siya mani bekufanele uba uyamcebisa umbonise naye umntana uba hayi mani kwethini wenza kakube ngolu hlobo amagqeza nangaka le ntwana iyatshintsha hleli nje ndiva kuthiwa utshintshe umntu okanye andibikho xa ezenza ezi zinto zakhe andinawukwazi uthi gabhu ezintweni zabafana yabona ke mna ke ndiyaphelelwa msiyana awukwazi uphelelwa kungekalungile nyewe bawukazi makulungele nyewe bawukazi siyana sulifaka kwinto zala ntwana undiva ndithi ndifuna uphola phakathi shwatyula ukuthi already bawukazi because kaloku le yeyakho wena ndibawulela neshoti le nto mna msiyana yima ngeshoti ishoti siza kuyibetha xa sekulunge izinto afakelele awunayo natsiki 50 rand yokubuthetha i-50 rand sawuthenga ntoni bakwazi ndizawuthenga ndinayo 100 rand kaloku khawuzame mani into ezamekayo ndiyacinga uba ikhona mani ndifuna nokukhupha istress msiyana sale ntwana iyandihlupha le ntwana le sizawuthini sizawuphuma ne ya so ikhona isirhoxwana abedrayi masiye mani masiye mani mntanam ndiyacinga uba
khona nemeseji esanda ungena ngoku ikhalile kaloku mna ndiyaphangela bawukazi jonga Msiyana masamba wena uzobona ngam hayi ke bentwana mani Msiyana iyandinantsika mna suba naxhala bawukazi mani isawulunga wena makasebenzi ikhondom